Ceraken Tingkep. Yes. Itam tam. Tur ngarepang Ri waunaneng Ida Diah Anyaswari, né mangkin digelis raris I Wayan Tamtam matur ngarepan ring linggih Ida Diah Anyaswari. Wadah Ratu. Ngamaneng ngiling. Inggih, mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Putri. Dados I Ratu Naneng tan purun nyawis atur titiang sané wau. Sangkaning miriban titiang kaliwat nista rauh tangkil ring I Ratu. Inap saking nistan titiang. Rauh titiang mriki tangkil ring ajeng Palungguh Cokor I Ratu. Wiakti titiang dahating nista Ratu Dwagung, wong Tandikelen, wong saking désa. Kabaos kebet nyauri. Sapangrauh titiang mriki, gumanti titiang pacang maséwa mara Ratu Dwagung, minawita I Ratu Dwagung Putri madué pakéweh ring sajeroning pikayun. Yaning Ratu salit arti. Menawita ritapengané mangkin iri I Ratu durung tatas, saluiring daging pitakén titiangé nika té mahawinan I Ratu nyalip, raris. Diastun pacang mawantu. Yadiastun té, né mangkin titiang pacang ngamalihin malih matur ring linggih Palungguh Cokor I Ratu. Gumantiné titiang rauh mriki wantah masesentok ring Palungguh I Ratu. Wah. Nyadia titiang manguningang. Mula wantah misadia déwék titiangé puniki manguningayang matur malih ring linggih Palungguh I Ratu sang jegég. Sampun Ratu walang ati. Sakémaon pinunas titiang majeng ring linggih Ratu Dwagung Putri. Sampunang pisan Ratu madué pikayunan sumelang ring padéwékan titiang. Durus Ratu. Nggih, né mangkin durusang, durusang Ratu Dwagung Putri, piarsayang atur titiangé puniki. Sané telang tunas titiang. Sané banget tunasan titiang ring linggih Ratu sang jegég, wantah nunasan inggihan daging telahé punika, sabantes dija sané kabaos telahé punika. Radén Déwi Kahemengan. Déwa wénten daging pangatur pinunas Dané Wayan Tamtam kadi punika. Né mangkin marasa kemengan wiakti Ida Diah Adnyaswari. Kedat kedua sajeroning ati. Rasa bingungé punika sané ngawanang kedat kedut ring sajeroning ulu angen Ida Diah Déwagung Putri, ya. Sakancan wong ring paseban. Dinap kalaning Ida Diah Adnyaswari bengong, kebingungan. Di kalaning punika, sakatahing para panjak-panjaké sané wénten ring paseban agung. Manarka sajeroning ati. Sayuwakti makatah panarkan para panjak-panjaké sané wénten ring paseban agungé punika, sakéwala ipun wantah ring manahipuné soang-soang. Aduh, jani gantin liling. Kadi asapuniki panarkan ya i panjak, duh Déwa Ratu. Yén kadi punika swabawan Ida Diah Adnyaswari. Jani, jani suba gantin tu Ida kalah. Maciri uli di keluang. Sawiréh tingelas pesan plektekan i déwék uling dini, swabawan Idané tuh Déwa Ratu kembang kecut pesan. Maciri saja uling di kelus Idané. Ya. Ratu neka napan Yén kéto saja swabawan Idané tuané jani. Sinah, sinah Ida Diah Anyaswari. Kandapan Ida ring sajeroning swabawa. Duh, duh, yén kletekan i déwék tuling dini. Duh, I Wayan Tamtam, tamuné totonan, sumingkin ia maswabawa karasa baan gelah. Bawa agung. Yén tetelisik baan swabawan I Wayan Tamtam jeg cara ksatria, maswabawa anak agung tutu kéto, kéto panarkan déwéké. Sayan lami. Masunaran. Sayan-sayan makelo, sayan-sayan masunaran, maswabawa pesan to I Wayan Tamtam, yadiastun ia ngangken déwéké, déwékné uling di désa.